Hallelujah. Worship the King. Worship the King. Oh, we are in His presence to magnify His name. Oh, when we seek His face, glory fills this place. Glory fills this place as we a drought in the land. Worship team, thank you. You can take your seat. There was a drought in the land. A famine took over. 3.5 years, there was nothing. Aile yo ole chaime pa u aile wanga. Aile yo ole chaime fa manui aile atu ele. Before God can bring and bore down the rain and become a blessing to the land, there was a man by the name of Elijah who is a prophet of God. And the Bible says he heard. Before the event took place, he heard. Melano fato tango tulo lima lo talinga le polene. Ma e tatano ile atua yo talinga le polene. Se e fa longo poleale melenga yoi ma ya ile atua le taimilne. Amen. The Bible says that Elijah heard the rain. The abundance of the rain is coming. In the spirit, il tu falenganga, the falongo to my Lord, and matautia, and I yoi my o wanga to tell it or I mai. Amen. We hear that too. On the member tautia, what Tulia Eliana Auna River I. Now I want you to focus on this tonight. Before that blessings will give birth. You need to see in the spirit realm. Now me all over ayo mata fale nganga le polene. Nanga mata fale tino ngata maile wole. Au mata fale nganga over ai melo afio ai le mamalo le atua. Hallelujah. If you cannot see it tonight, I need you to put your hands on your eyes and say, Lord, tonight I decree and declare your word over my eyes and open it. Open it. I want to get some limit. Our family young and Olanga on my fofo. For my tangata Elia Tamoy. Alu la wana. For my for my elation. Amen. E alu la wana anacha talo tangata Letua. The servant went over and checked. Elijah said, go again and see. But the man of God is praying. Worship. Usher in the glory. But it's the prayer that breaks through to the impossibility
So you can see the hand of God move. Ole vi inga na cha maya le mamalu. Ala te talo na talepe ina so semea. Se eba ai ma e mata ile le leo le atua le alo e awana yai. Fa mai tangata ele te boe. But Elijah was praying. Na te talo le tangata o le atua alo te moe. Amen. Are you in the house tonight? Are you going through something tonight? Are you struggling in your walk with the Lord? Thank you for coming tonight, because God has a message for you, and God has a word for you tonight. Amen. And the servant run. There's nothing. Then the prophet said, run again to Tamoi. Oh, hallelujah. Don't give up on your prayer. Don't give up on your prayer if you want that individual to get saved. If you want your loved ones to come to the Lord, don't give up on your prayer. Keep on praying. Keep on praying. Keep on praying. Tatalo, afaitem na o tanga telo lo ainga mai fa o tanga. Tatalo, afaitem na o ainga babai. What you do boy mo le atua tatalo. Don't give up on your prayer. Hallelujah. Now from Elia to Tamoy, he runs again. Oh no, Lea Yasame Tupu. To Fermalitanga now run again. Woo, hallelujah. Hallelujah. Tomna Taulo Roto, I told me for Malia to more oil, Pauline, I for Milo Talatama, whatever no Tatalo, whatever no Tatalo, Elia Yasame Tupu, Falongo oil Tala to Spaya, Tamoe. Ele fa tasi, ele fa lua, ele fa toru, ele fa fa, ele fa lima, taboe. Seven. Fa fitu na tamoe 7. It's a number of perfection. O numero le ato toa o meha le ato. Hallelujah. Wata moe fa mai waba ayatu peyo sa rofi lima o le tama iao lo aluae ila sami peyo le rofi lima. There are times that we need to stop praying and start running, or start marching. E ele te me ngata ele te talo fa mai le tua tuilunga. Sabali loa. Sabalia declare, degree. La and melna, my fire, tap satani, or mayana mayele to farman, we are wainga. Take your filthy hands off of Esho Lima, or oil and oil farmer, or raw oil. I ferment to spire, I am mowing oil to tongue far fit to our mare. The devil has to pay back 7 times, because you know who he is. He's the one who's been robbing us of God's blessings. So he needs to pay you back. 7 times. 7 times. 7 times. Seven times. I won't give up no fear. Amen. For my tala to spaia watanga to Elia mo fayatu la una tamo era ia tauya apo wa ngai mayu wanga te tele. The abundance of the rain is coming. Afena matamaya, he heard in the spirit.
le ia whalongo i le langi i whapenana ta lili mai le langi e le inoe mata ai loa e whalongo whaleanganga. Wa mai lau whalongo le pole. Wa mai lau whalongo i le fiafile. O tune in e oi i le frequency a le langi, pe le tune in oi i lunga le Facebook. Po lunga le social media. Aua ave esero mafofau si teimi menga i lunga o inaua tele sapasui e lo mafofau. Tune in le frequency a le atua le pole nei. A tetsai oi mena tu tupu le langi, a se ngai oi mai le atua e lo le teimi mo oi. Mai lupa tu spa ia o tanga o tangata e lia wa whapena na sulu mai lunga lona ofu mai tau o ofu ka malo e te le lona ofu mai bai lunga e whamai ona ta mo e leo e lia. Hoi, can you imagine? Wa muli le kariota ha apo e valu sol whanua le to seora kariota anu wa kwa e lia hari luma. That's the power of God upon the life of the prophet. The hand of God is upon the life of this man. When the power of God comes upon you, when the power of God comes upon you, oh, hallelujah. Oh, hallelujah. I feel like shouting. I feel like dancing. Because I know everything. Amen. Ele te tauna e lotu a te lewa ai se manuia ma se mamaru ma se mea whai ele atua mo oe ma lou a inga. O mea umana promisa ele atua ele mo angelu ele mo risi o tātou o whanau a Abrahamo e o wha manuia inga a wala le tangata Yesu o tātou o wha manuia ele atua ele te tauna tātou nofo whapenei a lai whapenana manuia o a lai te tū mai wawa ai. No, you need to declare the word of God tonight and say, I am, and I know who I am in Him. I'm a covenant person. Wa o le tangata le whengainga leo au sa matiti e tapenga kakayo. Wa o le tangata le whengainga. Pamai Isaia. Na manu. Whaila na au na kiasi whaia na manu tofu le vai o tana whaafitu. E la joa fi nau le loto le pela ma le upu ale atua. E leo Isaia le mana mea le saosani. It's not Elijah who needs to be healed. O le kamaloa leo na manu. O le pela le sa mana mea le saosani. Wa fia kausanga le momoe ma le ko'olua wai le falso so ko'olua langa i le pela. This is a very contagious disease. Amen. A leo whaatu le tofu. A whamai, sorry. Ele manea a bana ma wharapa o vai o suri o tamaseko. Se i a waru te tā, ele a ori ngei vai palapala o yo itana. Pa whiana waru ye. Ma whauwhaunga, Mana tuna. This is man's perception or perspective. There's no power in that. Why the palapala o la mea? Ai le mata ngā le la vai. Amen. Telo e to tele o to le yola mai no fanga I mo whaleo. Amen. Tele I moe tongos whaleo. You don't e ke le mana o exchange lo whalele nei I se whaleo. Aso ia o whapenana ta amilo whaimamo revival service e kalesia.
Sa wa I mo po. O le mena ta te moe, ta te sau mai Amerika, o apea, tama, ele mawhai hau moi tōna skai ngā mo mas whaleo. Ia, ai whata I tai ai. Ai mga mai tanga te le atua moi le whaleo. O ke la kusala I lua lesa whalo le whiwhiau, e moi le whaleo. Ele I loa e lauli I esa la I lua I mea na. E ke me ke moi ai, e kua ku whafo wa e ai e pua. A sua mai e pua au vai whafo. That's the type of life back in the days. To inga soifuanga na na I ono poia. E te le mawhaia na mana o exchange na mele na, ma le mele te I taimi nei. Amen. E te laku le toile, alu le mea. A aso I te latu e whelelei soro helikopter kong. Ka mawa la popo a voi o lango la popo a whapepe mo helikopter. Whio a iso ko kongu I. E ke laku kongu e kaunga kuso me lo iso. E ke anu mo e whapenganga mangongi. Alla se le mawhainga e ngofo I kong. But that's the type of life. No ola mai ai o tātou tua a. Le o langa na tātou o mai ai. O tātou tua a. E alwai taimine o I sole. Ka o kani makau kio me lewa I ai a. Me tono ala le mafofol te malo le o na man. Exactly me le luna mafofol. Pai le man nei o oi vai o Tamaseko. I mean Damascus had some beautiful river. I never my old ki halu ka ele ngi me parapala. The word that came from the mouth of the man of God, go dip yourself in Jordan River 7 times. The word went out. Le upu la le wanga iatu. Alula I e momongo o I kongo le vaila. Amen. Awana I finaulo loto ma le upu a le atua. Awa le ai a alua le upu. Fa mai upu le tuspa ia. Isaia 5:5 ron fai po sumartasi. Fa mai le atua la upu e aluatu lo ngutu e le foifua. I tell you, oh, you take me saule upo le atua. Well, I'm a find accomplish it on a purpose. Ono le if you follow le tangata. So for you le upo le atua I le atua. Ai polonga ya fa pe tato. Amen. Polonga ya fa pe matato tinga ina ya fa pe. Ai sa langa lai fa ngalo ma fofau. Pero for yatu ya oil tayao the greatest problem ro tu lai mai tangata. Mind. O ia oki ele tua lo mafofau. Falongo tala te malola. Falongo tala na manu name say, "Oh, no way." Ele ai e tele mo fire. Oi. Lai va tali mai si fa fine. Wa fia tau sanga ele ko mo moe mani ko malola ngai le pela. A sabali aku e vai aku kau ko ngale pela. O le foi te sau tongo le fale o le atua le ponga sa o mai o ngā le pela ngai pipi mai. Te lo e mo le pela. E pa u e se le tino, to ulu le tino. Ai ali mai mea bobo pona ivi. So ki kilo pengi le pela I piko le. Paso solo kul piko le. Kele o le pela I la rafi mai piko kula. Vi ele leo Elisea mana umia le fa malolongo Elisea o yele upu. Elijah is not the one who wants the healing power of God. It is Naaman. Ona manu. Ai finau le luto te maloma le upu tangata o le atua. For my Lord tala owner, this is the best part of all this is the servant. Saulo le au na faiatu ya na manu ana fai e fai mai le tangata le atua se me faingata e te mawhaia ana ro wanu wa tofu. Sometimes it is our pride that holds us from receiving our blessings. O le mele le tu lai mai le telo taimi o lea o mo le loto fefete loto whaamaua lunga Lotu lai mai te le mawhaina e saurano. Amen.
O le taimi ai fa penana e fa mawalalo o le taimi foi na sawa le atua lo na malosi. Le upu la le walu atu. The word is now in the river Jordan. Te lo le mena wa fai le upu yo la wa stir up le upu le vai. Na le wa tango le upu sabe urunga le vai. Fa atali le taimi sawa le pela le tutong. Amen. The blessing is in the river, but it takes his obedience to the word. Without his obedience, ele me fai activate no fatu tua. Au normal no stai, ele me fai nga yoi le fatu tua et pau e fa pena ona tofu ai. Amen. Fa maltala la ona ana fai atu le tanga tole tua ya se me fanta et ma fai. Ari Yosua, e te mawhaia. Kua e sele lolo langi le ilo mawhawha. E ke ngofo I kongo le ea malu lua le loku. A e se almele ai ili whai ai o Yosua. Kango e pu e melo whai ai e kuro mawhawha pongi. Pe ngofo atu tō tele lau le pela ai e kongo le whai. Awal whaka whaoa, whaforo whai ai, ka pu e mai kongo. Amen. Now, whether island mele tupu alwatu ro leo le tangato e saia o nofo e saia fale alwatu au ona faia na manu savali lo mana man. Tofu mua. E mai lunga famile au ona. Manu. Toyono. Amen. Tofu dalo. Alwa ilunga famila o na telima. Famila tangata le do fol fale pone bishop o fayasi umi. O fayasi umi li bishop sho menga fai. Ale amen ya o e umi ya. Nanga na fai le tuole fonga fa penana nga yo avelo no vi inga ma avelo fa chai. Yo, o le amene lo no winga te fa mai emonia o ele atua. You agree with God according to his word. Tonu aluilalo. Sa wailunga ele o to unwa le pela. Fa mai la wauna to fa na man. Te no le urge nganga po iyo tatu roto. I want to give up no fear. I want to give up no fear. Awa loche lakwe taya oe choro muri mai lo mai wale ai. No. Don't give up too easily. Pursue it. Amen. Te la tulo fe mai le penkia oe sorry brother. Ele lava au documents le au mai e faiela u long e ti ngalo loto sa vali mai lo e fa mai mau ke mi ngai penk. Toi alu. Amen. Toi tui. Fa mai ai su tui ona alia to ina mai lea. Ele fa mai su tasi tui. Ele tasi no maulu te malo ila no le vai. Melo le tama. Ele fa tasi e mo le tele o la onga, pe mo le tele le falo lo. A o lo le nga yo le tama fa penan fa tino le mela. Po le ale mama a fa yo o te no foi polo po le ale mama le mele te le fanton o te yai al tai au yo o te oso le pasi usu nga te mi le nka vale mai o mato nui na pasi usu e tasi al pasi usu mal pasi moe amen e osu mal pasi fa po le ale la usu po ile le anu yo le te me nga luenga mai tau le appointment mal te ne la fa tali mai o e tuli ai o ia souma ele fatasi ele fa lua ele fa tonu se ivanga nawe fa longo yes wa saule io e mai nguto te mai tai a mata lo le te fa longo kilo faku pe wo so lisi piko sa ole tala lisi lo matua na fai tato lotu oh my heart is ding dong ding. وفي الوضوء إلى فتوى ليلو عيشة ليلو وتالي ماي آمين
Le wa matanga built up ilunga le mea. Vi ia le atua. Vi ia le li. Fa pena uma le wingo le tangata nau. E te le sau te mea tasi. E te le sau te mea lua. E fa pena na tui pea. Saia tō mai. O le teimea te tala i le atua le fai te toa. Manuia la wanga mai. Blessings is coming. But keep on knocking. Don't give up too easily. Keep on knocking. Amen. E matau tia me ia fai e tātou nei vai taimi Vi ia le li. E te ratu lo te puni le fai toa e sauro lo fale hako le fai koa lo fale slam le fai koa. Fa mai fai toa. Sister, lan mo kupu ia oe. Wa matanga i ngutu fai toa. Ono lea. Wai whaali e le masani ana e whapea. Na lo sabai me koko pungi kiki fai koa. Fea foi le kua fai mai fai kakala mea. Te foi le kua fai mai whapea. Wo fiu kakalo. Lei asa leo tupu. Hello, ecclesia ni po. The problem is not with the Lord. The problem is your attitude. Sui lo winga. A fai tonu i le atua. Alu. Toi alu. E te loa. O le ti ngā o mata o le li i leva ai mai lo latso. Fa mai yesa wia. Ta tala lo mai fai to. Ai le loa. O lau tui. O lau tui. Amen. O isoi keimi fa mai tene ya. O sau loa. Fai ka wo. O le ki ngā maka o le kenge vai so ya. Amen. Ana mena ma tau tia me yok tama e maua rol teile e vai fa umumu. Sau lo le su e a ko le kupe halu. E fa pena ya matalonga avel fale ainga. Aso nga lengi mektano. Nei wo ye mektano lo te be fa ngofia ka ngofia. Aso nga e le fo i fale ainga se kele. Nga o ale ma keki sa yai. Nga lo mauru ka ko fa ka mul pa keki a. Ani dai. Ke ia le wahani ai le i o ke me ani ai o pankeke lele sa o le tala le silo matua alu le lotu fa tumu le nga pa ia ai le pankeke mi eta mal ni po ele fa fit ele fa limba ele fa ono fa mai fitu na manu finau se e vai finau se e maua finau se tali mai le tua ia te oi. I want to keep up no fear. Praise the Lord. Amen. Failo tua oi le pole ne sa wa mai oi dia wa mai oi. A first to my law fai sorry wa mai oi. A first stay fai honey wa mai oi. How are you tonight? La fa umar ka ko lo ngalo wai ka mai lang. Le ke wa maua o i wanga da wala. Amen. Ai fa pera tala ya o le pole ne. You e fasili le tua I me umba. You need to admonish God in everything that you do. O le tala tu spaia. In o soloa I mai tabita le no fali. O whaalongo Filistia o no mailo leo Filistia tau ma Israel. O na lua e leo tabita ma ona tangata tau le taua. David and his men came to fight this battle. But something happens before he fought the battle. Ieli mena tupua e tau tabita whaasanga I malfini. And I want you to take this by heart tonight. Amen. So se mea e whaosanga I malo wolanga. Po lea fo le tu inga me tu lai mai lo soifuanga. Awa lava ni e whaalangolanga I lo malosi. Awa foine e whaalangolanga I lo poto. Never lean on your understanding. Never lean on your ability. Never. Always admonish God. Ia e tanga noa I le atua. Ma ave I le atua le mele ta oto I lo loto. Always. O le upo le tu spa ia whapea. Ai le ia ngai ta vita le taua na ia fesili I lona atua.
O te alu e tau le tau. O te alu e whaasangai ma le au tau lea. I tell you too, this is the answer coming from the Lord as David was talking to God. Is this a time? The Lord said, no. Wait for a long, for tali. When you heard the sound of the mulberry tree, then you know, David, na I Lord le tavita wo o mua atu. E tau le taua mo oe. Amen. Ia e mana malama fa mai le atu wo o mua atu. E tau le taua mo oe. Awani e tu ro faise mea. Pia no fa don't allow it to tuilunga and try to tackle that issue with your mind, with your ability, me uma, your wisdom, awa. Fatali ile tua. Wait upon the Lord. Ole tala le tua na fayata vita when you heard the sound on the mulberry tree. Wa ulena. Wa ulena wa mua atu ya te oi. O te tapena le taua mo oi. Amen. Fa mai lo por tu spaia ile taimina fa longo ta vita nga se orula au. Then he said, fa to ta vita yo tangata, it's time to pursue. Wo all the time mi ta tu tanga ye lo. Wo all the time mi tau wele tau. Amen. Ona tangolo ta vita o fa ingoa le mele Baal Bereshim. Pa Allah Faresa. The meaning of the word Baal Bereshim means the Lord of the breakthrough. Amen. For my tavita o le sao le atua e pe o le pa mai o le vai I lo ulima. Wa ia fa o ino o fili. Me le tau ina e malamalama I le leo le atua. Le vole tau na malamalama lo wa ai e te wa ai e mea a le atua. Awani vave ona e ngā yo e faise mea. But take counsel with the Lord. Ask him first. Sit down and say, Father, is this your will for me? Is this what you want? No. Raise your hands to God tonight. Oh, hallelujah. Precious Heavenly Father, we enter the courtroom of heaven tonight, and we present our needs before your throne. As we stand in awe, we acknowledge who you are, and we thank you. Thank you, Lord, for taking us in. Tamal nipo, lo mato tu. I te tonu o le mamalu o lau fio I le langi. O lo pa ia. O no whanga o lo whapena. Whaanga ioi e mea uma o le langi, male loro langi, ma le universe. It's the throne room of you, Jesus. Mo mato atu. Mato atu mo mato mana onga. O mato folosia o mato loto yo ruma. Ma le anganga fa maulano. Sila ma le alofa o fonga. Sila I le tamale na. Sila le tina. Le tama ma le teini talabo. Tofu al tangata le atua. Ma le mea lo na loto. Ka fea a mata wo iai. Le leo mata folosia te tono lo no fuali. I wanted to ua mata tangata yo atili a mai le file mu yo mata loto. Don't allow us to leave this building without recognizing the peace of you, Lord, within our hearts. Oh, hallelujah.
Lo atua e o a ulele te o fo atu o lo uola mo o e Yesu o so se fe a ye a ngofi ye fire pe lo watuai talia ola taulanga. Sing it from your heart. Let this be your testimony tonight. Lo watuai fayana tuane o si o lima yatama ule o te o fo atu o lo uonanga mo o Yesu o so te fe au te au ngofi ye faya pea o lo atu ai talia ola tauranga lea. Pai sau te talo I le mena te tua. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Se ase mana onga, se ase me o ye lo loto al polne, tu dunga le fata o le atua le fia. Place it on the altar tonight, whatever needs you have. Oh, hallelujah. Vi oi tama, vi oi tama. There's a roof up above me, and a good place to sleep. There's food on my table, and the shoes on my feet. Oh, you gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord. Oh, for your blessing on me. Oh, there's a roof. Oh, there's a roof up above me, and a place to sleep. There's food on my table, and shoes on my feet. Amy, I love, Lord, and a fine fair. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, for your blessing on me. I know I don't have. I know I'm not wealthy. And it's close. This close than I knew. Oh, I don't have much money, but Lord, I have you. Lord, I have you. Oh, and that's that's all that matters. Though the world may not
Thank you, Lord, Thank you, Lord, for your blessing. for your blessings on me. Listen, my Fasabo. Oh, hallelujah. Sebai. Yesu wa fafetai ifamanuia. Apollo lima le chasina lo tu le polene. Reach over to that individual tonight. I want you to pray for that person. I know. Oh, I know I'm not wealthy. These clothes, they're not new. I don't have much money, but Lord, I have you. And that's all that matters. Though the world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on me. Pray for God's blessings to be upon that individual tonight. Before we part the house of God tonight, I tell you, follow the little Paul in a Tatalo oil in your penana, Molimo Wino, Bavenga, Letua, Mona Manuia, Lunga Yach oil, if you're feeling. Oh, hallelujah. Tamai in a Paul. Omato Tuinacho, Mato Tangata, Taito Tassia, our love for oil. Peyono macho yaile ne ya fiafi macho loa le ile ngayo mayolo wanganga yo macho locho la macho tuole ne no fwanga yo macho wo mal alango le fiafia macho choma le alango le manu malo macho choma oya nganga po ia e fala utelina o yo macho locho lo fina ngalo o la utalo o ila wasitama o isetina o isetama o isetene o te tono ni fale na tele mo se maftanga ma o Yesu I fa penal te tala fai te to alo na loto ma fa ava noa o ilo na nganga ave o fai mali I ma fa ola mo ia le pole nei a ye fo se taselo ye se venga ma mafa lo fe adwa I ma ia o le pole nei ma tua fa le nga ina nga wenga le pole uli a se tu la yo tangata e batu le vi inga ma le taulanga fa tai a wai pale la e oe le atua le tamale alo male nganga pa ia lau fa manianga I lungo o tangata le pole nei a matu sauni o la matu tu ua le nei fiafi angale le oe o matu wawa yatu le lolo wao le tau le pole nei ia fa penana pui pui o tangata I lungo a wala sau sauina I lato le mano le toto le tamai mamoe ia fa tau no manuia I lato a inga a le vi inga ia fo ia ta oe manuia tuta mawhaiva ngā ruenga nei vai asra e maise whanau ia o onga ia iai le atua lo file mui so se mea patasi mai la I o oe nei a fiafi e ume le vi inga oe tama ono I Yesu le li I ma le whaola ana langa whanau le atua amene tangola I e fusi seisi mai whamanuia awane ngaro le vai asra o atoa le nei o maftanga lau talbo ma le anga sa Hallelujah. Ele está to maftanga las farele
e tūle ava no mo mafutanga au talabou ma le anga sa. God of the breakthrough, we worship you, declaring you are Yahweh. You are breaking chains, lifting loads, casting down all strongholds. The God of the breakthrough.